Zomi u le nau kuamah ciat tuni-in ah live khat bawl kik nuam hang in ah, tua sung pen live zong i bawl zo nawn pha kei a, ahi zongin ah buaina tam ahih manin tua hangah hong bawl zo lo hi ing. In ah tuni live i bawl ding zong i Zogam thu, i minam sung thu pen news te deihtakin ah en man lo, tua sung buai pian ka hih manin ah tua pen tampi i gen man kei ding a, ahi zongin ah, minsiatna pen tua sung hong hau mahmah uh, ZRA ten hong hau mahmah uh ahih manin tua thu pen ka lungnop lohna khat om in ah tua tawh kisai pen tawm i gen ding a, tua khit teh, nungai gensa mah bang i pu i pa ten la in thu hi, thu in la hi a cih mah bang un ah i late pen kizom toto ta in ah tu in ah, kam tampi ka gen sangin ah i late in ah thu hong gen, thu gen zaw leh cih i deihna tawh la pen tampi i hih zo kei zongin ah dawng khat dawng nih hih to leng cih tua ka ngaihsutna tawh hong bawl to ka hi a, tu in ah a dawng nihna dingin ah ka bawl laitak uh in ah cih tua vai teng kikuptohna khat nei to khawm leng ut hang e. In ah Zomi a kuamah ciat i omna ciat ah Pasian in thupha hong pia hen la, mavanna, daupaina, lawhcinna thupha ten Topa in innkuan mimal ciat ah Topa in thupha hong pia ta hen ci-in ah thupha i media panin ah a kipaih kik zel hi hang e. Lungdam mahmah hang in ah tuni in ah a khatna i gen nopna ah tua sung teng ZRA te omdan pen news te ah i muh takteh an tekte uh omna khuate uh, Zampi khua mite vawgawp satgawp hi cih thu kimu kiza hi mah bangin ah, bangbang hileh nungah kong gensa mah bangin, i gengensa mah bangin ah ZRA te zong, Zoland lamte, PDF Zoland lamte zongin ah kong gen phatphat nop thu bang om hiam cih leh, Zomi thautawi na hih leh gam le lei a ding nasem a minam i mipihte hut nuam na hih leh tua bang gamtatna khempeuh pen manlang tang kikhel mengmeng un cih pen hong gen phapha hi ing. A beisan PDF Zoland ten pen, Mualbem House pa mat, a matna thu zong i gen khin a, thautawi khat hi leh zong i theih mahmah dingin ah kong gen nop bang om hiam cih leh, law pen, upadi pen deihtakna na neih uh kul hi. Law nei lopi in ah thau i tawi a khiatna om lo, upadi tawh mihing i cih pen, leitung i cih pen law lo tawh, thu lo tawh bangmah nuntak zawhna, bangmah kimakaih zawhna om lo ding hi. Thathang hat le thau kingat, thau muk, thau khawng tawh ki-ukna in ah ki-uk zawhna om ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh thau hong lau man bua, hong mang pak hi in ah, a tawntung in ah tua pen kimang zo ngei lo ding hi. No zong a tawntung sem zo ngei lo ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh thu tawh nuntakna leitung hi. Leitung i cih pen thu tawh kinungta, thu tawh kikalsuan bek hi. Maw, thu lo in ah bangmah kisem thei lo hi, i theih dingin ah, kipawlna khempeuh in ah i theih mahmah dingin ah thu lo in ah bangmah kisem thei lo hi cih pen i tel mahmah kul hi. Topa Jesu in ah sun 40 le zan 40 antang a a vak sungin ah a zet dingin ah Satan tawh kimu in ah, tua Satan in bang gen hiam cih leh Topa Jesu kiangah, nang Pasian tapa, Pasian na hih leh hih suangte khomun suaksak inla, Topa Jesu pen a man a gilkial mahmah hi cih pen mu hi, Satan in ah. A muh takteh bang gen hiam cih leh Topa Jesu in ah, nang pen Pasian na hi a, Pasian tapa hing na kici leh hih khomun le hih suangte pen khomun suaksak inla ne in a cih tak ciangin ah Topa Jesu in bangci na dawn hiam cih leh, mihingte pen an le tui bek tawh kinungta lo a, Pasian thu tawh kinungta hi a cih mah bangin ah, kuakua in ah i theih mahmah dingin ah kong deihsak in ah bang om hiam cih leh, thautawi kipawlna khempeuh in ah na tel mahmah, na theih mahmah ding un ah, Jesu kammal mah bangin ah maw, i biak Pasian Jesu kammal mah bangin ah mihing pen leitungah thau tawh, thahatnate tawh ki-uk nam hi loin, ki-uk zawh ding hi loin ah thu tawh, upadi law tawh ki-ukna gam le leitang hi cih pen na tel mahmah ding un deihsak ing. Zomi sungah thau tawh kipawlna khempeuh pen bangbang hileh na gamtatnate huh nong kikhel mahmah kei huh leh hih dan tawh mipi no ong makaih zo lo ding, mipi in zong ong ngai lo ding, ong ki-support zo lo ding cih pen vei tampi tak ong gengen mang khin ing maw? Na beng un zong za ding ong lamen khin ing. Na ngaihsutna uh na khuak uh sungah bang om ahi diam cih pen lamdang ong sa mahmah ing. Zomi sungah thautawi kipawlna khempeuh in na ngaihsun unla hih ka kamgem pen Jesu kammal mah bang na, Jesu in bang na gen hiam cih leh, mihingte an le tui bek tawh kinungta hi loin thu tawh kinungta hi a cih mah bangin ah, hih leitungah mihingte hih leitungah i ki-ukna ding tawh kisai in ah thaumukte, thatang hatte tawh ki-uk ding hi lo a, thu tawh kalsuan ding a, thu tawh ki-uk kul hi, law tawh ki-uk kul hi. Galkap na hih uh leh, galkap thautawi kipawlna khat ni uh leh, no galkap upadi ding om ding a, mipi tawh kizop nading upadi ding zong na neih uh kul ding hi. Tua law pen, rule pen hoihtak na neih uh kul hi. Tua rule khong, law khong nei lo pipi in ah thautawi nei uh leh zong kibawl pha unla, no thautawi sungteng kimakaih nading upadi le mipi tawh kizopna ding upadi teng deihtak gel sitset in ah, tua khit takteh tua mipi tawh kizopna upadi teng zong pen mipi tungah hoihtaka na theihsak ding uh thupi mahmah ding hi. Tu-in ah no law tawh la kalsuan lo, upadi tawh la kalsuan lo, thagum hat, thautang, thau kingat, thaumuk kingat cih khong tawh mipi i gam i lei nong kalsuanpih sawm uh leh mipi in ong kimang zo lo ding. Hun khat ciang no zong na tuak hun uh om ding hi cih pen na tel mahmah ding uh deihsak ing. Nungin zong vei tampi tak gengen mang khin hing. Zoland te nei zong, ZRA EC te nei zong in ah mipite pen sinkhamsak le lungkhamsak le a lausak ding a thautawi mah na hi uh hiam? Tua hi kei leh a lungnuamsak le lungkhamna a om le tua pan a honkhia ding, gam le lei a kembit nuam, minam a kembit nuam, mipite launa panin a honkhia nuam a thautawi zaw na hi uh hiam? Tua hi kei leh mipite a vua nuam, a sat nuam a thautawi zaw na hi uh hiam? Tua pen na kisittel mahmah un. Mipite vua nuam thautawi, vua nuam a, sat nuam a, thu tawh kalsuanpih lo a, simmawhna tawh i gam sung hong kalsuanpih sawm a, mipite hong kalsuanpih sawm na hi uh leh, kui tung loin na hun khatteh na khawl hun uh hong om lel ding hi. Mipi in hong ki-support zo lo ding, mipi in hong kipanpih nawn lo ding cih pen na tel mahmah un. Tua ciangciang tel lo na hi uh leh zong thautawi in zong om kei leng cin hoihsa zaw ing. Zomi khat na hih leh, Zogam it khat na hih leh, na mipihte in, i mipihte a vua a sat ding hi lo a, kepbit ding, launa om leng lausak lo ding, lau kei un kong no a dinga na sem a om hi ung ci a, lungmuanna a pia ding note hi uh teh. Hih banga mi hih, mi vua, mi satin a si ding banga koih cih pen, hih pen na gamtat hun nong kikhel kei uh leh, man gel leh a mi, a mimal na lengin ang genkhia ta ding hing. Tua tung zong ZRA lamten Zampi ah mi vua gawp sat gawpin a si dingin koih hi cih pen social media dimtakin om hi. Maizum huai sa mahmah ing hi. Zomi le Zomi hih banga kibawl cih pen ngaihsun pha unla kibawl pha un. Hih i video bawl, i live bawl tung panin ah kikhelna Pasian in na lungsim vanna hong sem hen la, kikhel in ah na gamtatte uh kikhel in, upadi tawh thu tawh kalsuan ta un cih pen hong gen phapha hi ing. Tua banga a beisa dana upadi nei lo a, thatang hat thau khawng tawh kivau kisat ding, kivuak ding na mei leh Zomi sungah kilemna om ngei lo ding a, thautawite le mipite kikal zong kibuai mahmah nang ngom semsem ding hi cih pen i tel mahmah ding kisamsa ing. Tua dan peuhmah in gamta nawn kei un. Nong gamtat lai vua leh kei mahmah in ah a mimal mahmah in zong na min na puam uh tawh, na khua na tui uh tawh, na nu na pa uh tawh, na thautawina kipawlna uh tawh hong genkhia sitset ta ding hi. Ana om nawn lo ta ding hi. Zomi khat, Zomi a ding nasem, Zogam a ding nasem nei leh tua bang om nawn kei un. Zomi thautawi kipawlna khempeuh pen tu-in ah hih ka kamgen na zak uh leh kikhel unla, na lungsim uh kikhel unla, upadi tawh, thu tawh hong kalsuan ta un cih tua teng tuni-in ah video live a bawl hi hang. Zomite ki-it hang, kipumkhat ding hang, i Zogam pal lunsak ding hi hang i cih leh mipi le thautawite kikal mahmah zong kimuhkhelhna om lo dingin, thautawiten mipite etdan, khoidan na siam uh kul masa hi. Mipite sangin ah no thautawite kisam zaw hi cih pen hong gen phapha hing. A beisa danin ah mipite vua satin nong om lai vua leh tua kong gen mah bangin ah hong gen kheh siang ta ding hing cih pen na kithei ta un. Thautawi kipawlna, Zomi sungah thautawi kipawl khempeuh in na tel un cih pen tu-in ah hong vaikhak hing maw. In, a nihna bang gen nuam ka hiam cih leh ei Zomite pen kigengen le lah kammang mel om lo in ah thu zong ngaihsun taktak lo hi tam cih khat om hi. Tua hi mah bangin ah a beisate kikhel ding. Tu-in ah i manawh dingah i lampi ah i party, i ZNP party pen Kawlgam bup me commission, election commission ten pen tun amau vai khempeuh pen hong letkhan hong tipiuh khin ahih mah bangin ah ei mipite tung bek om in ah ei mipite in ah nakpi takin ah i party pen ngaihsun a i kalsuanpih mahmah kul ding hi. I thautawi den a ka gen mah bangin ah thau tawh bangmah ma kitun zo lo ding a, thu tawh upadi tawh i gam kikhelsak ding i hih mah bangin ah tua i kikhelsak nop le i party pen, i ZNP party, i Zomi party pen i phungvuh a me i piak kul ding hi. Tua panin ah me i piak a Zomite in i party in i zawh le thu le la tawh kikalsuan in i Zogam hong pallun ding hi cih pen kimu mahmah hi cih pen i theih ding hi. Thautawite omdan lah man gen leng hilh hilh leng hilh bang kei un a ut ut un om uh ahih ciangin ah ei mipi lam panin ah thu tawh pangin ah kalsuan sawm ni cih pen hong gen hi ngei. Lungdam mahmah hangin ah nia kong gen mah bangin ah hih kal sung pen news zong deihtak ken ngai man lo, buai lua in ah thu tampi tak kong gen nop hangin ah thuman lo kigen khak ding pen ut lo ka hih mah bangin ah a man lo khong gen leng hoih lo ahih mah bangin thuman bek gen nuam ka hih mah bangin ah thuman bek kong gen ding cih kang, thuman bek hi kei gen ka cih mah bangin ah a man lo gen ut lo ka hih mah bangin ah tua tung pen taden pen deihtak ngai man lo buai ka buaina tampi a neih mah bangin ah i Zogam thu pen tua zah hong gen suak hi ing. Nei gen mah bangin pu i pate in ah la in thu hi, thu in la hi a cih mah bangin ah i late in tua i upload sa la in zong hoihtak na ngaihsun leng cu Zomite in hoihtak ngaihsun leng i la in ah thu tampi hong hilh ding a, i lungsim tampi kikhelna hong suak thei kha ding hi cih pen i la tungtawnin ngaihsut huai ka sak thu tampi om hi. Tua khit teh tun tua dawng nihna dingah Salphai cihna ah zong tu-in ah a aw pen hih kal sungin man siang ta dingin ah Pasian in hong cidamsak a, hong thupha piak le hong thukimpih le hih kha sung, hih kha bei ma, hih kha sung limlim in ah studio ciangah, record na ciangah man siang dingin ah ka lamet hi in ah hong man takteh na ngaih nop ahih leh YouTube bek mah pan upload zel ding i hih mah bangin ah subscribe a bawl nai loten i media maw, i media, Tongkum Media Channel pen subscribe a bawl nai lote in ah na bawlsak len cin uh cih tua hong gen phapha hi. Mi muh hun man ah na muh nop pah ah i upload hunhun ah na muh nop leh subscribe na bawl hamtang in. Subscribe bawl pen hamsa vet lo in ah khat le khat zong kihuhna hi in ah subscribe bawl pen, subscribe pen mek ziau ding in ah khatvei mek ding, tuate longlim om in ah tua longlim mek len, mek le teh a man hi ta maw. Na khut me dawn nih vei nih khawng ci sut ziau tawh a man hi ziau in ah baih mahmah, phone i et veve maw zong baih mahmah in ah khat le khat zong tha kipiakna tek ahih mah bangin ah subscribe a bawl nai lo, tua sunga la a en a ngai kha khempeuh, a view khempeuh in zong subscribe a bawl nai lote in nong bawlsak nading un ah cih tua hong gen phapha hi ing. I la nihna zong Salpha Sisan i cih pen tu kha sung in ah i YouTube channel, Tongkum Media channel panin ah hong upload khia ta ding hi ing cih tua hong gen to hi ing. Na zak nop ah, na muh nop ah, mi muh hun man na muh nop pah le subscribe na bawl khol in cih tua a kigen phapha ing ei. Tua khit teh lungdam kohna khat kong neih nop khat ah, tua i la i upload sa mahmah pan zong tampi takin ah hong view sak na hih manun nakpi tak lungdam ing. Tua teh subscriber zong tua i la tungtawnin tampi takin hong bawlsak na hih manun ah subscriber hong bawlsak khempeuh tungah zong lungdam ing. Note in zong nong panpih mah bangin ah kei in bangmah kong piak zawh ka neih loh hangin ah i biak Pasian in na nasepna tungtawn ah no a dingin zong thupha tampi hong pia ding hi cih pen thu kong ngetsakna khat hi maw. In nakpi takin lungdam mahmah ing. Mailam ah zong subscriber hong bawlsak nai lote in bawlsak un la, hong view sak nai lote in zong na view sak un la, na ngaihsak un. I la tungtawn ah kikhelna Pasian in tampi Zomi sungah hong pia ding hi cih pen ka lametna hi. In Topan Zomi khempeuh thupha hong pia ta hen cih tua a kigen hi hang ei. Tua khit teh kigin ni khawng zong live pen, video pen bawl man lo kha dingin ka kilamen a, bang hang hiam cih leh Khuado pawi ding nai mahmah ta ahih manin ah Khuado pawi vai pen cingiana maw, cingiana khat bawl nuam ka hih mah bangin ah Tongkum Media tanute tawh kihokhopna vaipuak khat nei ka hih mah bangin ah tua vai buai ding cih lametna ka ngaihsutna khat om pian ahih mah bangin ah live pen, video pen bawl man lo kha thei ding a, ahi zongin ah Khuado pawi vai ding pen hong upload sawm ding hi ing. Na en tek un cih tua khat a kigen phapha ing ei, lungdam hang ei. Zomi u le nau kuamah ciat mailam ah kimu to zelzel ni in ah, mailam ah i buaina hong tawm deuh tak teh i Zogam thu, i Zo minam vai a tuamtuam teng thuthangte kikum to khawm zel ni ei cih tua teng tuni a kipulak hi hang ei. Lungdam ei, na vekpi un ah Pasian in thupha hong pia hen aw.